ortaka pored mene, puška mi u rukama, zavijaju sirene. Duboko u mraku, u nekom rovu ležim, pijuću granate, od tog zvuka se bježim. Pogođen vojnik, u moj rov pada, gleda me u oči, kaže, toliko za sada. Srce mu je stalo, mjesto je da diše, na kraju mu značka, na kojoj piše. Kakva ironija života, ne mogu da shvatim. Zatvaram oči, želim kući da se vratim, ali moja kuća je spaljena, još pre godinu dve. Na ovom svetu sam sam, izgubio sam sve. Moj slatki dom je ovaj rov, moj najbolji otak se zove Kalašnikov. Čutim, trvim, putim, čekam novi dan, možda je i ovo sve samo ružan san. Ljudi se pakuju, svi negde beže, granate padaju, oblik se steže. Nastala je zbunka, panika, pakao, neko je vrištao, a neko plakao. Odjeca je u plamenu, sve oko mene gori, sve se dešava tako brzo kao u noćnoj mori. Puška mi u rukama, na leđima mi ranac, sada sam na mukama, osjećam se ko stranac, izgubljen u prostoru kao neki mamac. Odjednom odkud papuka opadla je, osjetim brod, na zemlju me svali, dotrčaše braća, odvuku me u stranu, punim zavojem, stegnu mi ranu. Od tada više ništa ne zvuči mi kao mrak, pomisli gotovo i po mene došao vrak.